Tere, minu nimi on Ekaterina Tint ja vaatame koos teiega läbi, kuidas saab kasutusele võtta minu lihtsa eelarvetabeli. Kui te avate tabelit esimest korda, siis te näete, et ta koosneb 2 lehest. Esimesel lehel on sisuliselt väike juhend, mille järgi saab toimetada. Ja teisel lehel on ise tabel, mida on vaja täita. Iga kuu kohta on siis eraldi leht. Ja enne kui te võtate seda tabelit kasutusse, on vaja seda enda jaoks salvestada. Kui te tahate kopeerida, kui te tahate kasutada tabelit Google Sheetsis ehk online'is kodulehel, nagu ta praegu on, siis tehke lihtsalt koopia, valige copy, pange endale sobiv nimi ja valige endale sobiv Google Drive'i või muu kaust ja vajutage OK. Juhul, kui te soovite tabelit kasutada Excelis ja hakata täitma seda Excelis, mis on ka täiesti võimalik, siis seda tabel tuleb endale alla tõmmata sellise nupuga nagu download ja valite siis Microsoft Exceli formaadi. Enne kui te hakkate numbreid sisestama, lähme siis kuu tabeli juurde. Enne kui te hakkate seda täitma, siis kuna iga kuu kohta on eraldi leht olemas, me peaksime aru saama, mille kuu kohta see leht käib ja eeldame näiteks, et me hakkame täitma tabelit alates maikuust 2020 ja siis ma panen siia mai 20, siis ma tean, et see leht käib maikuu kohta. Siis kui ma täidan tabelit esimest korda, ma vaatan üle olemasolevad kategooriad, kas nad mulle sobivad või mitte, kas ma tahan midagi muuta või lisada. Näiteks, mis siin hetkel sees on. Tulude kategooriad, palk, lisatöö, toetused, võib-olla abikaasalt midagi. Näiteks abikaasalt ei sobi ja meil on lisatööd. Ehk need kategooriad saab enda jaoks sobivaks ümber nimetada, paar tükki veel saab lisada. Tahan lisada näiteks muu, ma ei tea, juhul kui ma leian lihtsalt raha, siis ta läheb muu alla või see on kingitused, see läheb muu alla. Ja vaatan üle ka kulude kategooriad, kas nad on mulle sobivad. Hetkel on siin olemas toidukulud, väljasöömine, koduga seotud maksed ja teenused, lastega ja iseendaga seotud kulud. Äkki ma soovin, ma ei tea, spordikulud veel välja tuua. Jällegi, ma saan siia kategooriad juurde lisada ja näiteks soovingi eraldi hakata jälgima seda, kui palju mul läheb raha spordi otstarvel, näiteks teenusmaksed või mingi spordiriiete või midagi muu ostud. Panen näiteks siia sport ja kopeerin alla ka selle vahetulba valemi. Iseenesest see tabel on tegelikult hästi lihtne. Siin on olemas veergkuu, kuhu ma hakkangi sisestama tegelikke kuu sissetulekuid, tegelikult kuu väljaminekud. Siis on olemas veergeelarve, et siin ma saan sisestada oma eelarve, kui palju ma kavatsen raha sel kuul kulutada või kui palju ma ootan, et sisse tuleb. Siis on veergvahe, siin on kommentaarides muidu selgitus ka olemas. Et vahe näitabki 2 tulba erinevust, et saate jooksvalt kuu sees jälgida, kui palju teil raha on jäänud ühe või teise kululiigi jaoks. Siis on olemas säästud, ehk siin saad iga kuu lõpuseisuga kirja panna seda, kui palju mul kokku raha kogutud on ja tabel mulle automaatselt ka arvutab välja, kui kaua ma saaksin oma säästudelt elada, juhul kui mul sissetulekuid ei oleks. Aga vaatame nüüd seda, kuidas seda tabelit täita. Selleks on tegelikult olemas 2 eraldi viisi. Mõlemad on kõige mugavam teha aga pangakonto väljavõtte alusel.
Ehk kui te kasutate kaarti, siis on kõige kergem võtta pangakonto väljavõte, teil kõik sissetulekud, väljaminekud on eraldi seal välja toodud ja ise ei pea midagi meenutama. Seepärast mulle väga meeldib just kasutada kaarti ja isegi kui saan sularaha kätte, siis püüan seda kaardile tagasi panna. Ja esimene variant on täita tabel käsitsi ehk käsitsi sisestada siia summad. Selleks ma võtan pangakonto väljavõtte. Ta näeb umbes selline välja, seal on kuupäevad, mis meie jaoks on oluline, mis veel on oluline, on summa, on oluline ka selgitus, siin on näidisandmed praegu hetkel sisestatud. Aga need primaarsed 3 veergu on need, mis meil on vaja selleks, et jälgida meie tulusid ja kulusid. Ja seda pangakonto väljavõtet ma saan hakata vaatama kas iga kuu või ka 2 kuu tagant või teatud regulaarsusega ja võtan seda välja ja näiteks vaatan, et eeldame, et tegemist on siin maikuuga, vaatan, et tuli palk 1100 ja siis ma sisestan seda esimesse tulpa käsitsi numbrina, siis side, ilmselt mobiilitelefoni kulud, otsin, kus see on, 37, siis on mööbliremont 73,29, ma panen seda näiteks ostud kodude jaoks ja tuleb tähelepanu pöörata, et Google Sheetsis me kasutame punkti selleks, et sente eraldada. Excelis võib olla see koma, aga Google Sheetsis on punkt. Nii, vaatame, mis edasi on. Toidutellimus on tehtud 56,38, see läheb toidukulude alla. Nii, on olemas lõuna 25,93, see on väljasöömise kategooria. Ja niimoodi hakkangi kõik sisestama, batuudikeskus, mis on meelelahutus, isiklikud kulud ja nii edasi ja nii edasi. Ja siis siia hakkab tekkima ka väike visuaal, mis näitab mulle, kuhu mul raha siis läks ja kuhu läks suurem osa rahast kodu peale ja toidu peale. Teine viis, kuidas tabelit täita, on kasutada siin all olevat väikest tabelikest. Kustutame hetkel siia sisestatud numbrid ära ja vaatame, milline on teine viis. Teine viis on niimoodi, et ma hakkangi kopeerima minu eelarve tabelisse siis kuupäeva. See on lihtsalt vajalik selleks, et ma ei unustaks ära, mis andmed mul sisestatud on, mis ei ole. Copy paste või saan Ctrl-C ja Ctrl-V tähte kasutada. Siis mul on vajalik summa. Kopeerin ja esimesse lahtrisse lisan ja on vajalik selgitus, et ma saaks aru, mis tuluga või kuluga on tegemist. Pasteerin. Ja järgmisena ma lihtsalt valin siin listist liigi ehk selle tulu või kulu kategooria, mis mulle sobib. Siin on välja toodud need samad kategooriad, mis on olemas teil täidetuna veerus V selles tabelis. Nad tekivad siia automaatselt. Ja palk läheb palga alla, side 2 siis läheb teenuste alla. Ma lihtsalt klikin siia noolekese peale, tuleb alla listi ja valin endale sobivat kululiiki. Toidutellimus, toidukulud, väljasöömiskulud, teistmoodi alt üles läheb, kui tal ei ole piisavalt ruumi siin all. Batuudikeskus on meelelahutus, riided on isiklikud kulud, siin on mingid sendid 0. Ja edasi, kui mul on andmed siia kopeeritud, kui ma soovingi jätkata niimoodi tabelit täitmist, siis mul on vaja siia lisada kerget väikest valemit, mis automaatselt summeeriks
siis kõik kulud või tulud teatud liigiga. Ja selle valemi nimi on SUMIFs, SUMIF, avame sulud, paneme range'i ehk kus meil see liik kirjas on, see on siin, ma kohe valin pikema, rohkem lahtreid, sest ma hakkan juurde kopeerima hiljem pangakonto väljavõtte andmeid, et ma ei peaks hakkama seda valemit siin hiljem muutma, et ma ei taha seda teha. Seega ma valin hästi pikalt, ütleme, mingi 100 tehingut kuus tuleb, 80, ja ma valin F4. Ta paneb mul siin dollari märgikeset siia ja see tähendab, et see valitud oranži piirkond enam ei liigu ja ei muutu. Nii, panen kooma ja siis ma valin seda, mis liiki ma tahan summeerida. Ma tahan hetkel palka summeerida. Valin palka, siis on jälle koma ja siis viimasena on sum range ehk mida ma tahan summeerida ja ma jällegi valin siia piirkonda, kus mul need numbrid on. Valin hästi pikalt ja valin sama palju lahtreid, palju mul valitud esimeses liigivalikus. Vajutan jällegi F4 lihtsalt selleks, et see piirkond, välja valitud piirkond ei muutuks. Panen kinni sulud ja näen, et number ta on summeerinud mul 1010 eurot. Ja ma saan seda valemit jällegi kopeerida allolevatele liikidele. Ja siis kopeerida ka kuludesse. Nii. Ma saan seda teha ka niimoodi, et ma võtan sellest all paremal olevasest ruudukesest kinni, tirin lihtsalt alla. Ja kuna kulud on niigi meil miinusmärgiga, me teame, et nad on kulud, siis ma panen valemi ette miinuse. Kui ma seda ei tee, siis minu net saldo on, vaadake, veidikene on vale. Seega ma kopeerin, muutsin valemi ja uuendan seda. Ja niimoodi ma lisasin siia valemit ja siis näiteks järgmine päev ma saan kopeerida siia veel täiendavalt pangakonto andmed, valida siin liigid, pastin alla. Näiteks homme maksan kommunaalide eest näiteks 80 eurot. Ja peab vaatama, et kõik numbrid oleksid samasugused, et näiteks kulud on alati kas koos või ilma miinusmärgita. Ja siin tabelis nad peaksid olema ilma miinusmärgita, sest me ise teame juba, et need kulud on, meil ei ole vaja miinusmärki lisada, sest muidu meil neto läheb valeks. Ja niimoodi selline on siis teine variant, kuidas seda tabelit täita, veidikene automaatsemalt pangakonto väljavõtte alusel. Ja mul on olemas siin näide tabelist, mida ma olen juba 1 kuu kohta täitnud, näiteks märtsikuu kohta. Siin on andmed sisestatud, siis ma näengi, et kuu lõpu seisuga ma eeldasin, et jääb 91 eurot, mida saaks siis säästudesse lisada. Tegelikult tuvastan siin vahest, et palka tuli mõnevõrra väiksem, samas kulusid olen siin ületanud teatud liikides, kuigi kokku olen veidikene alla eelarve kulutanud. Aga ikkagi, kuna palka tuli väiksem, siis kuu lõpu seisuga jäi mul tulude ja kulude vahe 13 eurot ja seda saan siis lisada säästudesse. Siin eeldame, et mul on juba kogutud 2000 eurot ja siis seda 13 eurot ma kandsin ka säästudesse üle ja siis kokku annab see 2013 eurot. Ja tabel kohe näitab mulle, et juhul kui ma kulutaksin iga kuu 1000 eurot, 1129 eurot kuus, siis minu sääste piisaks selleks, et elada peaaegu 2 kuud.
See on siis juhul, kui mul üldse sissetulekut ei oleks ja juhul, kui ma peaks täiesti säästudest elama. Ja reeglina on säästupuhver peaks olema umbes 3-6 kuud kulusid, et katta siis võimalikud väljaminekud või ootamatud tekivad väljaminekuid. Aga selline see tabel on. Siin on see graafik, mis näitab mulle ka ära, kui palju mul raha läks. Siin ma saangi hakata järeldusi tegema, et päris palju läheb laste peale, lasteaiatasud, toidukuludele läheb suur osa, eluasemelaenu peale, väljasöömisele ja nii edasi. Ehk see annab mulle visuaalset indikatsiooni, kui palju ma olen kuhu raha kulutanud. Ja selliselt ma täiesti saan aru, kuhu raha iga kuu läheb ja kontrollin seda, kui palju ma säästan ja kui palju ma kulutan, kui ma jälgin iga päev või iga nädala tagant selle eelarve ja tegelike kulude vahe. Ja läbi selle enda kulude ja tulude jälgimine loobki minu jaoks väärtuse, et ma saan hakata otsustama ja enda tegevust mõjutama selleks, et näiteks säästa rohkem või suunata enda vahendid just sinna, kuhu mul vajalik on, lähtuvalt minu isiklikest eesmärkidest. Nii et ma soovin teile edukat tabeli kasutamist.